Kabupatén Buléléng kadadosang genah talent identification utawi ajang pencarian bakat antuk cabang olahraga atletik olih Kementerian Pemuda dan Olahraga Kemenpora RI. Buléléng dados siki saking tetiga kabupatén ring Indonesia sané kadadosang genah pamargin inucap. Tim Kemenpora RI rauh ring ruang rapat KONI Kabupatén Buléléng sané taler karauhin Kepala Bidang Pembinaan Pemuda Olahraga Putu Pasek Sujendra sareng Ketua Umum KONI Buléléng I Ketut Wiratmaja. Tim Kemenpora RI sané kapimpin Bambang Siswanto pinaka PJ Pemanduan Bakat dan Identifikasi Bakat ngwedarang, yéning Kemenpora galahé mangkin kantun mautsaha nglimbakang kawéntenan atlet ring progres pelatihan jangka panjang. Identifikasi puniki wantah matetujon antuk nyelehin tur ngembasang atlet-atlet anyar ring daerah, provinsi, nasional, kantos internasional. Identifikasi bakat inucap kamiletin olih 300 diri yowana ngawit saking yusa 12 kantos 15 warsa ring pantai SMP. Ngenénin tata pamargi identifikasi nganggé 10 item bidang olahraga sané nureksain capaian siswa-siswi raris kaunggahang. Selanturnyané data sané medal inucap kadadosang dasar anutin kategori ring genah sané anutin kawagedan siswa pacang kaicén pembinaan. Ring galah inucap taler sampun katureksain tinggi badan majeng 500 diri pamilet miwah sampun kaseleksi dados 300 diri pamilet. Yasri Yuli, Bali TV.